Tahukah kamu kenapa banyak pria di atas 40 tahun tidur mendengkur? Pada usia ini, otot-otot di sekitar tenggorokan mulai melemah. Inilah yang menyebabkan saluran udara menyempit. Selain itu, penambahan berat badan juga berkontribusi besar. Lemak yang menumpuk di leher semakin mempersempit saluran udara. Bahkan kebiasaan merokok dapat memperparah mendengkur. Rokok mengiritasi jaringan di tenggorokan, membuatnya membengkak. Tak hanya itu, konsumsi alkohol sebelum tidur juga berpengaruh. Alkohol membuat otot tenggorokan lebih rileks sehingga mudah mendengkur. Uniknya mendengkur ini seringkali mengganggu kualitas tidur. Gangguan tidur bisa berlanjut menjadi apnea tidur yang serius. Apakah kamu atau seseorang yang kamu kenal